Tahin. Jan pung 8. Tulanga dinga pung 8 hi a, beach a kache diu. Ava da pam langa ava da kache diu hi a. Neo, beach a nang da ham? Ha? Yes. Tuni vlog nabol lou dia, ibol lou dia. Beach a. Sa te ta. Na spec kum khat bang kipost di. Na spec kum in chu khat bang kipost di mo. Tua hi. Kigong chai gai tau chu. Beach to mala. Tua hi jana, beach a kache diu hi a. Jan lai a kahung kisil diu hi a. Ai, bus kanga pet tau. Akigong chai sisi bus kanga. Kal don lou mi boite. Enga tinge. Kal du lou ma. Amani hi hung lou dinga kigong hon ahi. Enga tinge dam lou. Tak tak ma. Nang la. Kal don lou mi. Kal don. Amani khu hung lou ding. Chula te ni khu hung lou ding. Ka u. Eng lou kha, a chui kha, eng lou chan lou ke kha ka u. Enge. Oh. Tua hi. Ka kigot lai pet tau. Jou tem boite. Ui, van moi ve. Insunga ka kigot pet tau. Kei hi ka oi hi. Ijat na kigot banga i oi hi chi. Ka sam hi. Ka chalpang nang tol cheh cheh. Jan lai a beach a ka che diu hi. Mi bang ka dam mo bus ka nga diu. Ka lipstick ong san pe ha. Ka camera hi hoi hi o. Kan thim kap te cho loi. Thim kap lo kan kap ta ta re. Tissue, tissue ko. Tissue, tissue lo ko la. Tissue lo, tissue la, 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 la. Ahung nai he. Ma hung kisem hoi se lai tai. Ama hi tahsa damlouna nei jeh a tuna hi. Ama hi bisa hung thoi talou ding. Na. Ani lou mi? Ani, ani, ani. Oh. Ka u kha tun chu amel tha to a, mel bol in ai ang to. Tak tak mo? Oh. Ani chun madam, madam nangma ani ta. Madam to leng ka um to don ami. Ka to dan nei. I moi e, i kol ne nin mele. I pa ka du e, tiang chu. Ani chu local do, vain chu vlog ka ti don ni chu. Keima ka bial pa ni chu ti da. Wa. Ama hi jat khat na hoi kit hi. Yes. A hoina jat chu me. Bye bye. Ka ti doi tai. Tui pung jat ta mo. Sa pan la ji. Pung ko man pi ji. Tuni hi, ipi ta. Ya, vei ta na ka chi ta mo tuni hi. A vei thum na, ai, a vei li na, vei nga na, vei li na hi ve ta. Tuni hi jana ka chi hi, tuni sun, ni lha lang tuma ka chi hi, tua hi. Jana ka chi hi. Kei hi a vei li na dei tai tu chung ka chi. A vei li na, ai vang a tu chung hi a last song hi dei tai. Tu chung a hi ka dalha ding ahi tai, last ahi tai. Chia chu ka hung la na tu chung. Ka luchang na thim ka pau ngap lou. Ahi vang a. Tua kidalha le kinung chi talou ding, kinung pha kha talou ding, mask ka om man kiti. Chu ka nung mu talou ding jeh a chu last pen a, tuna hi picture ka ti diu hin jana. Ipi chu hi jong le, jong le, janu hi jong le, ka sina ho kan ka. Tua hi na pa na kipat ka pan pan la hi ya. Hi jong kim su thei be. Tua hi, amun kan suno kong luno. Nang a kimu sa dam. Tuna hi vang chu. Ka video. Chu ka bus, ka chino bus ya. Tahi kiho. Hi di ong. Chi ha ha kichi a. Tuna hi a vei li chan na ka chi na hi ta a. Tuni hi last day. Kia ding a last day. Kia ding a last ta chu la. Oh, kai. Ipi ki ngaitu mong mong a jana hi kichi ham kati ka lung a kham e. Tua hi, ka hung kisil chai uva ka jan noi a. Ka lal be. Tua hi, ka hung kisil chai uva. Chi kan ne diu. La khu boss pa. A chapa. Hala lim kan ka di. Oh, thank you. Tua hi. Chi hi last ka kisil chai uva. Hi bol vo, hi, hi. Tua hi last pen a, chi kan ne ding o, kan ne chai phat nau le. Kan ne chai phat nau le. Ka chi doi tai. Pa ha? Kan ne. Ka hung kisil chai uva tua hi, chi kan ne diu. Na meng o. Kei chu ka len tho e. Nai na. Mai len. Seng neo o. Na. Hai chu na. Ta ka kiva lai pe ta. Hiti, hiti, hin kam nge na. Kei camera hi na, ahoi a na hoi thei u chu. Hoi chu, hoi chu. Tua hi, amaho hi, langa khu manager pa hi a. Ama hin, acho a, ating le keiho hin tui ta ka ni uva. Bongsa, asa. Bongsa, asa, ipi ha dang. Ha? Kaikuang. Kaikuang? Kaikuang sa ma? Me lo ka hoi thei lo. Kaikuang. Kong kisil vang. Hop de a, na. Ma nup nai be jan. Tu hi pung 12 lhare tai, 12 hi Singapore la dinga hem. Pung khulang pe gai tai, ai vang kyo chu jan na ka chi. Kong kisil chai ta. Kyo hai kong kisil chai yo ta cha. Ta he. Langa hi manager pa in ne sa ho tamtah in cho pe ba cha ka ne. Cho ka manager pa. Abon ana. Tu pet ta hi ka nal pet ta hi. Ba that. Abon a video nga nei. Hindi po. Lo, lo, lo. Tua hi in lang ka jut diu hita na. Abon ba. Pau mama. In lang ka jut diu hita. Come to Oma. Beach. Hello guys. Hello guys. We are going to beach. Yeah, going home. Lang hi themkhat hung dak thim hi. Ka kisil le ka sang kho sa. Tua hi ka bus hung ta na. Ta hi. Ba that. Tua hi in lang ka jut diu hita na. In lang ka jut diu hita. Come to Oma. Hello guys. Bye.